anh nhóm của anh có lành mạng này. Chẳng ấy lành mạng hay cô bàn thả bà ca này ở côn thì hiến đó chẳng. Chà, ở ngày nâng côn bong bong cái chân hùa chẳng tâu bàn máu sống kề mơn cái ở phạm con chẳng tâu. Bà ấy ນານິຈັ່ງເຕົ້າອາດອະນຸຍາດກະລົບຈໍາລຽບສູ່ຕໍ່ດອປົກແມ່ບ້ອງບ້ອນອົງປູເມງລົກກະປົກແນ່ບັນອາຍຕ້ອງອັກຄະນີບາດສິທີກະລົບຈິດທີສະຫຼັ່ນພ້ອມໄດ້ບາດថ្ងៃນີ້ໄດ້ຂ້ອຍບາດປະຕາບາດຖືດໍາເນີນບອກດອຕຶກໃດຂેດຕະແກວທີໄທອົງປູເມງລົງຍະລົກຕາໃຫ້ກະນະປີນີ້ໄດ້ຂ້ອຍບາດກໍປໍຖືດໍາເນີຕາມດອງພ້ືຕືຂ້າງວັດໃຈງບາດຕຶກໃດໃນຂેດຕະແກວ អញ្ចឹងអំពូមេងលោកយាយលោកតាចាំតាមដានជាមួយខ្ញុំបាទពូតាបានដឹងដំណឹងពីអ្នកស្រុកអ្នកភូមិនៅខាងចែងបាទគាត់បានផ្ដល់ព័ត៌មានមកមានលោកយាយលោកតាគាត់មានជីវភាពខ្វះខាតទីតលំបាកអញ្ចឹងថ្ងៃនេះក៏ខ្ញុំបានមកទឹកដីតាកែវក៏បានធ្វើដំណើរមកទីនេះដើម្បីមកស្វែងរកលោកយាយលោកតានៅភូមិឃុំទីទៀតនេះគឺខ្ញុំនឹងសាកសួរនាំពីជីវភាពរបស់លោកយាយលោកតាបាទលោកសូលោកយាយលោកតាឌូនៅតែម្នាក់ឯងទេបាទ ព្រោះនៅតែពីអ្នកលោកយាយលោកតាទេបាទអញ្ចឹងអំពូមេងលោកកំពុកអ្នកម្ដាយអំពូមេងយាយតាទាំងអស់គ្នាតាមដានជាមួយខ្ញុំបាទពូតាទាំងអស់គ្នាបាទ បាទអនុញ្ញាតគោរពជំរាបសួរទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនអ៊ំពូមីងលោកឪពុកអ្នកម្ដាយទាំងអស់គ្នាបាទជាទីគោរពជាទីស្រឡាញ់បាទគណៈពេលនេះដែរខ្ញុំបាទបតាបានធ្វើដំណើរមកដល់បាទទឹកដីនៃខេត្តតាកែវសាជាថ្មីទៀតហើយអ៊ំពូមីងលោកយាយលោកតាប៉ុន្តែឃុំស្រុកនេះគឺខ្ញុំអត់ទាន់បានដឹងថាឃុំស្រុកនេះឃុំអីស្រុកអីទេអ៊ំពូមីង អញ្ចឹងលោកយាយលោកតាអ៊ំពូមីងចាំតាមដានទស្សនាបាទការស៊ូនោមពីជីវប្រវត្តិរឿងរ៉ាវសុខទុក្ខបាទលោកអ៊ំទាំងពីរបាទដែលគាត់រស់នៅខ្ទមខាងក្រោយនេះបាទដែលគាត់មានជីវភាពខ្វះខាតបាទដែលអ៊ំពូមីងលោកយាយលោកតាមើលឃើញបាទពីទុក្ខលំបាករបស់គាត់បានប្រាប់មកខ្ញុំបាទពូតាបានចោះមកទឹកដីនៅភូមិនេះបាទអញ្ចឹងអ៊ំពូមីងលោកយាយលោកតាទាំងអស់គ្នាបាទចាំតាមដានទស្សនាពីខ្សែ ជីវិតពិតរបស់លោកអ៊ំទាំងពីរដែលគាត់មានទុក្ខលំបាកអ្វីខ្លះដែលគាត់រស់នៅភូមិស្រុកនេះខេត្តនេះបាទខេត្តនេះគឺហៅខេត្តតាកែវអ៊ំពូមីងតែខ្ញុំមកដឹងថាភូមិនេះគឺភូមិអីទេហើយខេត្តនេះខេត្តអីទេអញ្ចឹងអ៊ំពូមីងលោកយាយលោកតាទាំងអស់គ្នាទៅតាមដានទស្សនាបើការស៊ូនោមពីជីវប្រវត្តិរឿងរ៉ាវសុខទុក្ខរបស់លោកអ៊ំទាំងពីរដែលរស់នៅកូនខ្ទមនេះទាំងអស់គ្នាបាទបាទអញ្ចឹងអ៊ំជំរាបសួរអ៊ំទាំងអស់គ្
ហើយមានបុជនមានអាយុប្រហែលហើយបុជននឹង54ហើយ54ហើយចុះអ៊ំប្រុសមានឈ្មោះអីអ៊ំប្រុសមកអ៊ំអេងឈ្មោះអ៊ំអេងហើយគាត់បុជនប្រហែលហើយបុជន67ហើយហើយចុះប្អូនស្រីអាយុឈ្មោះអីឈ្មោះអីឈ្មោះស្រីលិនណាអាយុប៉ុន្មានឯក្មួយអាយុ18អាយុ18ហើយចុះអ៊ំស្រីអ៊ំប្រុសគាត់និយាយកើតទេនិយាយអត់មួយទេអ៊ំគាត់កើតជំងឺអីអ៊ំគាត់អត់កើតអីគាត់កាត់គោហ៎តាំងពីដំណើកមកអញ្ចឹងហើយអ៊ំមានកូនចៅប្រមាណអ្នកដែរអ៊ំខ្ញុំកូនចៅ6អ្នកកូនចៅ6អ្នកណោះចាហើយនៅភូមិនេះស្រុកនេះគេហៅភូមិអីស្រុកអីដែរអ៊ំភូមិហ្នឹងគេហៅម្ណោខ្មៅស្ណោខ្មៅអ៊ំណាចាហើយនៅឃុំអីគេដែរនៅឃុំធ្លកនៅឃុំធ្លកស្រុកត្រាំងស្រុកត្រាំងខេត្តតាកែវអញ្ចឹងហើយអ៊ំមានកូន6នាក់ហើយចុះអ៊ំកូនខ្ទមដែលអ៊ំនៅនឹងជាកូនខ្ទមនារីណាដែរអ៊ំកូនខ្ទមរបស់ខ្ញុំនៅពីអ្នកយាយតាអញ្ចឹងទៅហើយចុះកូនស្រីនៅជាមួយស្រីហ្នឹងនៅដែរប៉ុន្តែដល់យប់អញ្ចឹងដេកផ្ទះកូនហ្នឹងដេកផ្ទះកូនរបស់អ៊ំហ៎ចាបាទហើយចុះអ៊ំរាល់ថ្ងៃហ្នឹងរស់នៅកូនខ្ទមហ្នឹងឃើញថាបាក់បែកលហើយលហួរអញ្ចឹងហើយពេលមេឃភ្លៀងមេឃខ្យល់អីយ៉ាងម៉េចទៅអ៊ំមេឃភ្លៀងមេឃខ្យល់បើខ្យល់ខ្លាំងអញ្ចឹងទៅឡើងលើផ្ទះកូនអញ្ចឹងបើងាប់ចោលអីមកវិញមកមកប្រហែលឡើងប្រហែលនឹងវិញមកចាហើយឃើញថាអ៊ំរស់នៅនឹងអញ្ចឹង
cho pe phlia mđong mđong miên tực lịch tực ai hay tực lịch ca mun tực lịch đoi ca có tâu cai a lu nu ăn chọt tâu bông chăng cha hay rọ thngai ôm miên bọcọp kịch ca nghia thưa ai đã ôm ôm miên thơ ai tê ngay ñom chư chương chpực đam ruột hơn nưng chư chương chăng thẳng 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 lai mần chpực chư dục lang mạn ở lu nhục lang sẽ là lụ tê ta sẽ vạch ôi hôn ta còn sẽ vạch ôi rõ thằng ngày đây nữa bê chọc chọc bê chăng ngô còn vạch ôi chăng ngô mình tha dục mình tha ngay vạch hôn hay ôm miên chung ngư ấy đấy bị chăm cài nhung chung ngư bật bê phong hay bật đại trường năng hôn bật đại trường phong lược chiêm tiền lược chiêm tiền bà ấy cho con ôm của mùi nẹ nó con nấu chung kia được mùi cả tơ nào ôm con men khổ xa ở hải hải chi phe phụ con giang mạch đai chi phe bom sâu thu đây con ơi bà chi phe quạt hạt đây chẳng anh chẳng là so con mà nẹ đây toàn men khổ xa toàn men khổ xa nấu pì nẹ pro mùi sấy mùi hay cả mình mùi sấy khang nó nâng ấy chứ nó hiến nạ thì đọc mùi ấy đọc mùi hời dạ ai họ ngay nó miên ấy chi còn chăng tê mai tên cụ ở mô tô nào mỗi mai miên lôi tê ai cụ anh chọn bàn ở mô tô mai cho họ lôi nà bà à chi con ở hot bay lại hiến ngay đó là đấy hiến lâu rồi lại ô thì là thầy đại đúng không ngay giờ ngóp nâng hay chi tam na tâu chi tam nâng tâu ô chẳng hỏi ngay chi con tâu chi con tâu đo thì là nâng dạp dù đây nâng cha dạp dù đây hay khổ kê nâng ở đây ao tha mày còn mò toàn ta mò toàn em nên thẹt con nâng chuồn cá con khôi liay chân tâu nó phạt nó ấy chân nó ấy đa tâu chân chuồn cá con nó khôi ăn miên lôi mà ria sao ôn vậy mà ngày mà nó ăn miên lôi sao bà đa con chân tâu bằng cái khơi nè chúng ôn này mày thả con chân cá con chúng liay ăn miên lôi pa bà chân tâu cái là nạt ao bay pon buôn pon chân nó bay buôn pon chân tâu năng đo chỉ tâu khổ đầy ao tiền cú sẽ đây thà tơ hiện ở toàn này hiện ở toàn nó về thà con kia nó bạc chăng á bà anh côn nhóm hiện chả là mấy năng mà tị đập môi năng hiện on lệ hoang hiện mai hoang thành lịch hoang hiện bay buôn mục chiêu chăng ai đập về tàu chung cá toàn làng tàu ở toàn miền hộp ấy tàu hai chỉ mong mòn là nghèo hay mong trầm tranh tàu bị tè tàu ha con còn ai hủ tàu mà mấy ta hủ to toàn khổ chết đầy pe ta khổ đầy ta mong chết toàn cái ai pe ni hộp bài ở miền lôi hộp bài chẳng thẹt con nó nhom đạm bài nào ai toàn ăn chẳng tàu khu mong chẳng tàu đó bé hùa mong chân tấu tấu khủ cái đầy tiền thà hai anh kịch ấy bởi nhung ơi tấu mai đạm mai một tròn chứ anh của mồm hộp hai thẻ con mà quên tiền bà lọc tấu lọc mong chúng ca khủ nát ọt vô lôi ấy hiển cu chân á bà đồng bà ọt vô lôi ấy chúng ca khủ lạc cái vô lôi khlắc chăng tâu bà khlắc cái vô chăng tâu hay ngày na ni ọt miên lôi mà ria sao tâu cha con bà héo bà đặt cái hộp sân không chăm mai miên chăm ôi con ai vô son kê bà ai nhóm của ai có lạnh bà ấy lạnh bà hai cô bàn thạp ca nè ôi con thì hiền đó chăng ở ngày nâng cột bong bong cái chân hùa chân tâu bàn máu sống kề mơn cái ôi phạm bón chân tâu bà ngày nà nâng chân tâu tâu ọt chân đạm bài
thật lang lang đam bài chẳng hôm muội đực thấy phong ấy chẳng tâu ba tâu tâu chẳng ra tật kê hộp chẳng ngô bom chẳng ấy đặt tật quen tâu mà cái đồng ba đồng ấy chẳng tâu nhôm sọt hả ôn á hồ anh ban ba anh ban hôm tây ở ngay con cái hồ chẳng tâu ban mau cái ao bị mơn bay mơn nhân tinh hộp chẳng không ba hay thiệp tục ở con hiền khắc chẳng không mình hiền hộp ấy chẳng không anh ơi mùi xây mà ngay bằng mán tôi điên chung ca miên chẳng không thảm con không chúng ta ọt tới phi con chúng ta ọt một con thảm hồ ấy chẳng không bà na ọt xó tàu tự tê chẳng không tự tê chúng ta nó không nữa tê chẳng không ọt lối hay mùi xây tàu tự tê tàu đai nữa tàu đi to xu bà thì chẳng mùi xây đi bò pi ca rin sô để ôm gọt bàn đi bò rạp cu và tôi thạc mùi xây không trăng sẽ còn ba lần thử riêng ba mong buồn mong phải em ngợp tàu nâng ba ngợp tàu nâng cô lùm nón không mùi nâng không trăng riêng đâm bay kếp vô hình chú bà chia đâm bay chui củ xá không mùi ba hay không mùi ai rì bọc bàn thế là không mùi miền phân hợp cầm đất ở vây khá là không trăng riêng sâu rõ thằng ngày á Phơi chi khu phở riêng Bà Cha Ai trong bà lò chóp Trong ơi Chui khu xa Bà Chui khu xa nhóm Nên chịu phía khó ba một cây Bà Trong ơi ba mạ phục mà đai thu thiê chẳng năng á Cha Thầy trong ơi mà đai Phục mà đai luôn nấu tiệt thông nữa hay họ ngay mùi tờ kê này nè tờ kê nơi tè bong bong xây bà cá rưu mùi bong thay bong thay nữa bà chẳng ở bốc hay mà đái cứ ru nâu ní tờ pi nè dây ta nhìn từ hay cho ca hộp chốc ấy hộp nó nè từ ca hộp chốc nhưng hộp cho mùi bong thay dần hay bốc mà đái có tờ hộp nắng đài hay bê dùm hẹ con mau dùm hẹ nó khăn nè huynh bà chẳng ôm tia nắng cứ chiều tia là bao ôm trời tha đây đây để ôm chạy ở côn đưa môi cọ đây bọc côn rồi xả đây bọc côn bà đây côn cả bà cho đây ôm mặn miên này nó đây nhau mặn miên bà chẳng ôm ru nở xong tôm nó du nở ôm du đài ôm du đài hay chắc sọc cũng nát cả chia ôm nó khang nà đài ôm chọc nắng, nâu nắng cả nắng không ta nâu khang phá đây nâu y phá rái ô, phá rái xây ô phá rái xây dạ, phá rái nhưng mà nâu sọc nắng y quên bà sọc cầm nát ốm cứ nâu khang phùm chọc nắng nhưng nâu nắng bà nâu nắng nữa bà chọc nắng đây nâu khang phá rái xây bà hay rồi thằng ngày nâng ôm miền xài phá lưu ấy thường kê đấy ôm ọt miền nữa nó bà hay họ ngay của bạn chất ta côn bà mà nè để ôm của bạn để thà chọn con riêng nó chọp nắng con nó hiến phí nè phí nè nó dạ bầu môi bầu môi bầu môi hay nâng mùi nâng nâu hiến nâu hiến nâng phí chọn ai phụ quạt hiến chọp đấy ôm dạ chọn ai con hiến chọp nâng sọc chất to su ọt khen miên sĩ ấy con hiến bà chọn ai con miên dùm này phải chia dạ bà cổ lô miên ca nghe lò lò thương kê nó bà miền tì chẹp thung tèn cái chẳng ông bà miền càng nghe thơ lo lo bà chỗ họ ngay ôm rót ngay ôm ăn miền thơ ấy khéo pi nơ kia mùi dây ta nó tên này ai ca tê ôn chư phật đai phật chơn đà mùi thằng bà hay cho ôm phó quạt thơ ấy lên ca đây chẳng ôm phó quạt lên thơ ấy ca thê mơ còn khơi cô thăng dễ còn muôn bà hãy ban thạ bậc ca nè thứ ông đo trai chỉ phe hay côn sơn nâu riêng đài côn bong bong nên hồ ban chẳng dẹp ỏi
tịch tuổi mơn phèm pon ấy phèm pon mơn ấy chẳng ba ấy là chẳng đã tình hộp chẳng tư hay ai côn điện khla chẳng tư ba trai mình lấy cái này chẳng tư hay bảo ôi rồi prạ chấm nô ban thun anh ọt tê ban tôi tung đo ấy si chun lê kê ấy ban không nó ដកទុំចែចំកូនឡូវអត់បានណាឈឺផងណាបាទកូននៅហៀនទៀតហើយដីក៏ហួរឡៃបានគាត់ចាស់ដែរបាទអញ្ចឹងមានន័យថាអ៊ំហងៃពឹងតកូននោះណាពឹងតកូនបាទបានមួយម៉ឺនឬមួយក៏ 5,000 ដល់តែជីភាពបានខ្លះចឹងទៅចាបាទបាទហើយពីកាលអ៊ំនៅមានកម្លាំងអ៊ំរយដែរអ៊ំកាលខ្ញុំនៅកម្លាំងហ្នឹងខ្ញុំលក់នំលក់អីហ្នឹងហើយផ្លែខ្ញុំហ្នឹងគេហៅពុះអស់ចឹងអ៊ំគេហៅកាប់ផ្លឹកចឹងអ៊ំបានដើមណោតណាបាទហើយរែកដីបាទហើយដើរបោកសៅគេកាលហ្នឹងកាលម្ដងហ្នឹង ចំកូនជាមួយនេះចំកូនជាមួយនេះខ្ញុំហ្នឹងឯងចំកូនគេហៅធ្វើអីក៏តោដែរដើម្បីបានលុយយកមកចំកូនបាទអ៊ំបាទហើយខ្ញុំហ្នឹងដកស្ទូងគេចឹងទៅជួយគ្នាដែលអាចខ្ញុំទៅរួចធ្វើបានចឹងបាទបាទហើយឥឡូវនេះធ្វើអីឡើងបានអូអីក៏ឡើងបាន ឲ្យឈើទៀតខ្ញុំពឹកជើងពឹកដៃនឹងដើមចង់ហួរទេបាទដល់ផឹកឡើងនឹងហៀនដើរបន្តិចបន្តិចនឹងខ្លាចវាពឹកដល់ខ្លាចដល់ឡើងហួរដល់ឡើងហួរចាដល់មកដល់ហុកនឹងទៅដល់ដៃអាសំពងមកដល់ហុកគេទៅចាក់នឹងគេ ตาเนี่ยเอาเหมือนปีเมินมาเนี่ยเต็งทำเล็บคลาสเอาเหมือนปีเมินมาเล็บเต็งทำเล็บคลาสยังเต้าเต็งไอโฟคลาสยังเต้าบ่าโกนเหรียญคลาสยังเต้าบ่าเปิดโกนย่ามวยเป้านู้นหอดจอกเหรียญยังเต้าเต้าเลยบ้านแล้วบ้าน แหน่គេបានគេឲ្យពីប៉ុនបីប៉ុនហ្នឹងទុកហៀនបាទអត់ហ៊ានចាយអីទុកខិនចាយហៀនចាយហៀនអញ្ចឹងទៅអត់ហ៊ានចាយប្រេះប្រាស់ហ្នឹងចាថាបានលុយរបស់ម៉ែអត់មានលុយកូនឯងបានផ្នែកអញ្ចឹងទៅកូនឯងទុកហៀនកូនចាយប្រេះប្រាស់បាទម៉ែវាអត់លុយឲ្យបាទឯងបងនេះនេះឆៃហ្នឹងអីបាន គាត់នៅរៀនបាទតោះឲ្យបានមកតិចតួចបាត់វាទុកឲ្យកាន់កូនបាទមានចាយអីទេចូលកលេចមកជីភាពរបស់អ៊ំពឹងពាក់ទៅលើកូនកូនហើយកូនកូនសិតទៅអត់ដែរហើយហូបចុកអីបានគ្រប់គ្រាន់ទេអ៊ំហូបចុកជួនកាលហូបខំខំខ្លាន់ទេមើល เวียบ้านลอยติดตัวจังมาเต็งกอเต็งไอ้คลาสจังงงบ่าอ้อยมาจายคลาสจังเต้าเหมือนปีเมินจังเต้าบ่าอ้อยโอนเหรียญเหมือนจังเต้าเนี่ยอดได้เยอะบักมาปีกอช่วยจำมาจำโอนจังหมอมโอนถึงจอบบ้านกลางไอ้เธอย่อมใหญ่ได้ถ้าโอนได้โอนไอ้ช่วยเต้า เรียนจอบแล้วเรียนบานการเงี้ยเธอออดออดเต้าบานโฟมแต่ใจบานโอนหัวการเงี้ยเธอบานออดออดเต้าเลยไอ้โอนช่วยบองไว้นี่นะบานแล้วโอนบองช่วยโอนสั้นเต้าหมุนโอนเรียนจอบบานไอ้แน่นั่งก็ผังแผงไปนะเวียดตะโลนะไอ้ยังบานเมาลูกจังเต้า ចុកបានអូនចាំគាត់មកចុកចុកស្មែចុកស្មែចុកគាត់ចេះសបាច់ដៃសបាច់ជើងឲ្យអ៊ំណែនអស់ហូតហ្នឹងអូនបាទមិនថាយំថាថ្ងៃទេតែខ្ញុំឈឺហមមិនគាត់ហៀវសបាច់ឲ្យបាទបាទអត់ឆ្នាំលេបចឹងទៅឈឺ
hay khmuôi sai mơ bẹp pon nâng ca riêng sô thay khmuôi hiến ban thân nạ ti bảo mạng thân nạ ti đọc môi ấy chọp thân nạ ti bảo mạng đai thân nạ lây bảo môi hay riêng rò thằng ngày nâng khlăng mục chi ấy dân kê khlăng mục chi sô sạc mai nó hay chăng cô mầm non đại khom prang riêng nâng chong chui ở bụng mà đai nó ti môi và lộ ban hiện chọp đó ban phơ khu bờ riêng rưu môi gọt thơ ấy môi ong ca rưu môi giật tha ban ấy môi chẳng tớ miền phẹt khai khu phố ban chui mà đai hay chui ban xong phía tia hồi mà đai nó khơi phía mà đai bạc bay lại lô hay môi có mình ban nấu sạch chung khu nê tiết mà đai nó nấu dùm bốc nó còn to môi to hay môi xây môi bong phố nó tuần nấu khăn bong thay chẳng môi xây ở nất bốc mà đai đó đại con rưu nó còn to chẳng anh đặt cất khang on anh đặt khang từ sọt từ phần này bà pe pe phim mà đong nữa pe phim mà đong được khơi mà đai này của ấy lại to mai đi pe phim mà đong đong phim sai sai cha ấy lịch nữa lịch bà của bạn ấy ôn miên bồng non pe đại liền chọp tới nhưng trong tim mũi chui bộ mà đai muốn kê nữa và ơi phụ đại có bàn rụt xuống rồi có cha hay nữa và thầy họ ngày nít từ từ hiện nắng từ ở toàn kế để xa dân con dân cha xa con cha thẹn tăng thẹn tăng ai bê kha con khôi ở tiền lôi ở kế tớ ở tiền lôi hay con khôi tiền đa từ riêng dần ai bê kha ai đa từ đó đây không muốn đa tới chúng ta đa bẹt ra phơi chẳng tới về hay có khơi nhờ thì tới mật hẹn nè score score này nó cái khơi chẳng tới cái hao là chứ hay bê khá bê khá đa tới đo sả lá có miền đa đo sả lá đây hay mồm đo sả lá mà ăn mòn không đo sả lá cả lá mòn cả lá mòn hay mồm đa tới đa mòn nó bảy trên sả lá sáng ngày chẳng ngọt nữa nhưng đa phơi cắt khá nữa tới đa phơi thoáng phơi thoáng ấy đa hong hụt phong đa hong hụt phong lại ở từ toàn khu ấy hay lưu sô ôm giấy cọt thác mùi làng vì chật chật lư ấy dừng từ hiện chật chật lư dâm từ hiện ong lề hiện cu ong lề hiện cu ong lề hay mà máu của mạn mà máu cọt cất máu cọt cất khai cất cất khai mà khai của mạn mà khai của mùi mền mà khai đập ram đập lan á hay dừng xóm thạp bạc ca bục mà đà để dừng ao chai rồi thằng ngày rồi cọt đấy hay không mấy vậy tới khu quạt ảnh lịch quạt tham miên phần mán ôi quạt phần lần tư quạt mình phần tiêm tia ấy chờ nữa nữa hay chẳng khu mùi ôi quạt nông bực hai tam đại là tập hiệp khu mùi miên nữa còn tới chỉ riêng cái hà tha ni bọc quạt cứ phần mặc hai đập ram đà la mà cục sợ thằng o chẳng hay là cụ có quạt ảnh lịch sô dân miên phần mán ôi quạt phần lần chẳng nữa hay hiện hiện cô nó hiện một cái chia cái khác một cái chia ông lấy một cái chia cái nết hay là khmai chẳng bay một nữa bay một chẳng bay một nó mình o tháp ca cho ra này chẳng đi tới cái nết khổ quá ở vô lôi tê quá tha mau hiện mau chẳng cái nết ban thu mua giúp phía xa khmai ban mực hẹ xong ao chẳng ở lôi pi một cái chia chẳng ông lễ đem ra ông lễ có ở hơi chờ này để xa lục kêu nè kêu quạt ban bật thu bật thoi ở khmui nữa và chẳng mình này thật mùi khom prăng cả khom prăng prai hay mùi chọp nạ thân nạ lò tiết lịch phẩm lịch của mùi đây hay khăn ông cho nóm sao nâng miên phẩm án nè xa xài sập nè chẳng mình này thật cho nóm sao thằng ó dương khả lăng bàn chờ nè đây để xa dương chọp nạ thân nạ lịch của mùi đây chẳng á nè và chẳng ôm xây khơn côn hình bà ca nhưng sao bài chất đất ông dùng bài chất đất to su ôi côn hình tụ bài ọt khuyên nhàng nà có ôi côn tàu đại và hồi cót miên là na cột là o nè ông nè rồi xa dương ọt hơi bà sân dương ăn miên ấy chạy ở cót miên ta chấm này bị chia nâng anh chia nâng sọc chặt ở côn hiến côn nấu thơ ấy gọi côn tao hiến tao bà mãi chè luôn thơ tịch tụi nông tên nâng bà làm bài nâng chan nâng chan ấy phân nâng nông tên bà sọc chặt ở tao hiến tao bà chân tục lầm bạ bọc môi xây đại tờ riêng rõ thằng ngày nó cứ tục làm bài cái khác mùi tục làm bài tìm mùi cứ thẻ con cứ tâu ở toàn khu hay họt
សាលានៅឆាយបាទហើយថ្ងៃក្តៅទៀតហើយទី2គឺអត់មានលុយទី2យកអត់មានលុយចាយគ្រប់គ្រាន់ឯកូនគេណ៎ចាបាទហើយទី3នោះគឺផ្ទះផ្ទះពុកម្ដាយអាទៅភ្លៀងមកម្ដងលិចពិបាកពិបាកមែនទេបាទបាទចឹងអ៊ំស្រីទុកលំបាកអ៊ំស្រីដែលកូនខំប្រឹងរៀនបាទកូនដែលព្រោះថាគាត់ខំប្រឹងរៀនធាក់កង់ទៅរៀនចឹងអ៊ំមានការបារម្ភអ្វីខ្លះទៅលើកូនបារម្ភទី1ខ្លាចកង់ខូចតាមផ្លូវកូនបារម្ភមានលុយអញកាលមុននោះរៀននៅយប់ខ្ញុំបារម្ភដល់រំបរកូនអាកូនបងនឹងនេះទៅមកធ្វើការហត់ទៀតអោយជូនទៅហួរប្អូនទៅវាធាក់កងមកអង្កត់សូន2ដុល្លារហ្នឹងមកបាទអង្កត់សូនបានមកភ្លឺត្រឹម8មាននឹងភ្លឺបើខ្ញុំម៉ូតូកូនខ្ញុំជូនទៅនឹងបានភ្លើងម៉ូតូប្រចាំងឲ្យមកហូនឲ្យវាជិះមកមុនម៉ូតូបាទវានោះរៀនយប់ទៀតបាទខ្ញុំនឹងរៀនគូយប់ហ្នឹងខ្ញុំថាបាក់រៀនយប់ទេរៀនត្រឹមម៉ោង5អីហ្នឹងមកដល់ផ្ទះមកបាទរៀនយប់ពេកខ្លាចផ្លូវនឹងឥឡូវមិនដូចមុនទេសារអ្នកជក់មកជក់ឆ្នាំបាទឃើញយើងអីដាច់យប់អីហ្នឹងខ្លាចវាធ្វើបាបបាទខ្ញុំអារម្មណ៍ហូបបាយក៏មិនឆ្ងាញ់ដល់តែកូនមកធ្វើការវិញអោជូនទៅបងប្អូនបាទបានទៅចាញ់ទីជក់នៅត្រឹម3មាននឹងមកហើយអង្គិតហើយអាលឹមទៀតអូនអើយអាលឹមជ្រិចដល់ហើយតោងបានឃើញចាញ់មកបានធូរធូរតិចបាទខ្លាចផ្លូវខ្លាចអាមេញស្ទៀវហ្នឹងជក់មកជក់អីហ្នឹងខ្លាចបាទបាទអនុញ្ញាតគោរពជំរាបសួរទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនអ៊ំពូមីងលោកឪពុកអ្នកម្ដាយម្សាទៀតផងដែរបាទបន្តពីខ្ញុំបានស៊ូនោមពីជីវៈប្រវត្តិរឿងរ៉ាវបាទសុខទុក្ខរបស់ក្រុមគ្រួសារអ៊ំសីឃើញថាទុក្ខលំបាករបស់គាត់មានតាមរំដាប់អ៊ំពូមីងបាទកូនស្រីរបស់គាត់ក៏មានទុក្ខលំបាករបស់គាត់បាទហើយគាត់ក៏មានទុក្ខលំបាកក៏មិនបានរៀបរាប់អីច្រើនប្រាប់កូនឬមួយក៏កូនចៅរបស់គាត់ដែលរស់នៅជាមួយគ្នាដែរកុំឲ្យគាត់បាក់ទឹកចិត្តពីអារម្មណ៍កូនកូនរបស់គាត់ដែលគាត់កំពុងតែប្រឹងប្រែងរៀនសិក្សារៀនសូត្រដើម្បីអនាគតទៅក៏គាត់មានអនាគតល្អជួយទៅដល់ឪពុកម្ដាយរបស់ពួកគាត់បាទហើយក្មួយស្រីក៏គាត់បានខំប្រឹងរៀនសូត្របាទរៀនទៅមុខគេហៅថាខំប្រឹងគូពីទៅរៀនអង្គុំមេញបាទគូអោចសាគូអោយក្មេងគូអោយគោរពល្អមែនទែនដែលគាត់មានទឹកចិត្តជួយទៅដល់ឪពុកម្ដាយមានទឹកចិត្តចង់សងគុណទៅដល់ម្ដាយឃើញម្ដាយរស់នៅកូនតូចតូចបាទហើយម្ដាយក៏អ៊ំស្រីក៏គាត់មានទឹកចិត្តល្អទាំងខ្លួនពិបាកទាំងខ្លួនអត់មានលទ្ធភាពបញ្ជូនកូនរៀនសូត្របាទអត់មានថាបការឲ្យកូនទៅរៀនគ្រប់គ្រាន់ដូចកូនគេហើយមួយទៀតនោះក៏អត់មានកង់ជិះធាក់ទៅតាមពេលវេលាបានមួយស្រីក៏គាត់ប្រាថ្នាពួកវាអង្គមិនពួកវាឧបសគ្គបាទទូចំនួនអ៊ំពូមីងលោកយាយលតាអ៊ំពូមីងលោកយាយទៅខាងថាចំនួនពីមុនគាត់ដើរឆ្ងាយមែនប៉ុន្តែយើងបច្ចុប្បន្ននេះគឺក្មេងៗគាត់តាមគ្នាបាទក្មេងៗគាត់ចង់ឃើញគ្នាគាត់នឹងគាត់មានម៉ូតូជិះឬមួយក៏កង់ជិះល្អល្អអញ្ចឹងហើយគាត់គេហៅថាតាមគ្នាអ៊ំពូមីងគាត់មានអារម្មណ៍មួយខាងបើបានម៉ូតូបានកង់បានអីល្អជិះទៅគាត់បានទៅរៀនសូត្រតនម៉ោងតនពេលវេលាបាទហើយចំនួនពួកខ្ញុំឯងហ្នឹងគឺរៀនសូត្រដើរដូចគ្នាអង្គុយមិញតែកណ្ដាលឡើងថ្នាក់ធំទៅគឺមានឪពុកម្ដាយបានទិញកង់ទិញអីឲ្យជិះដូចគ្នាបាទចំនួនពួកខ្ញុំតាមការនៅរៀនបាទហើយរៀនរហូតដល់ឡើងទៅរៀនភ្នំពេញក៏អត់មានកង់ជិះដែរអង្គុយមិញម៉ូតូជិះដែរប៉ុន្តែក្មេងៗចំនួនក្រោយគឺពួកគាត់បាទអ្នកខ្លះគាត់មានជីវភាពធូរធារគាត់មានម៉ូតូមានកង់អីឲ្យពួកគាត់ជិះទៅរៀនបានតាន់ពេលវេលាបាទដូចសារឥឡូវឡាយរៀនក្មេងៗចូលចិត្តគាត់ជិះម៉ូតូជិះកង់ទៅលឿនឲ្យទាន់ពេលវេលាអញ្ចឹងណាតែណាមួយគាត់ក្មេងខ្លះមួយចំនួនគាត់ក្រោករៀងយឺតមិនដូចក្មួយស្រីគាត់ថាឲ្យគាត់ផ្ទះគាត់ឆ្ងាយពីសាលារៀនគាត់ក្រោកតាំងពីម៉ោង4ម៉ោង5មកមិញរំទៅដល់សាលារៀន
bỏ quạt quạt thẹt con tư con quạt chắc tăng mà thẹt tôi dứt mà hay chúng ta quạt khô quạt bạch con tư hiện ở toàn mong thế hay khu vụ của quạt bàn sẽ đầy tại khu quạt sẽ đầy ní quạt sẽ đầy ao dương của rục bề bì lia của rục nư gà sức bắp nơi sở la đời xa quạt sẽ đầy trong ao dương lo trong ao quạt của rục bề bì lia ta chơi mấy thế đời xa mùi sấy quạt tư hiện ở toàn hay kiếp sẽ ôm pro ôm sấy hay ôm pro quạt bị ca thlong ông phụng mình thlong hay co tiết để cọt đập ẩn lư gọn dễ ẩn cao ba cọt miên cho bó lấy kê hay ôm sấy cọt liệt luôn chứ phân tay thì lơ côn rồi bó cọt cọt ôi mà ngay ở chung cá ôi phèm con mà mơ này chân toàn bàn tình hô cọt xong ôi côn diễn phí nè ba cọt côn tư mùi hay mùi sấy mùi tử riêng và phân tay ba chân ông phụng mình lục kê lục ta tặng ngọc nè ba lại chi vẹp rồi bọt rừng rào tục tục rồi bọt ba ôm sấy ôm phó nè nhóm bọt dụng kia thì mùi xoáy được ở khu này thôi anh ta tục làm bạc quạt và cầm sọt mẹn tên hay và sân chỉ miên ôm phố mình lô cổ phục nền đại trong ở khu này miên ca đã được xô từ đó cùng cụ xa từ đó ôm xoáy trong đồ nê rưu mùi có ổ phụ thông và thạc bạc ca cái đây rưu mùi có chia bỏ hộp cho cái đây phụ nhóm nền phòng nóng ẩm nào rưu mùi có thạc bạc ca ôm phố mình màu và xa tiết làm bây chạy chun từ đó cùng cụ xa mà ôm xoáy ai thằng ngày nay nhóm mau tin đi còn miền tháp bạc ca sập rọ chôn chật bồn chật thô và thập nhà tháp bạc ca mà ở nhóm đào thợ bồn thợ tiên chúng được cất làm bay xăm của sao phò bồn bọc cất và ai có miền thực chất chạy mình lên và sau đây là o bọc cất và bắt bay bình mót rọ thì co bọc cất làm bay chạy mình lên mọc lục nghề lục ta ôm phù mình bong phồn dương nhóm miền tập phù dương đi và ai thằng ngày nay còn nhóm đào tháp bạc ca nhà mình sendi lai chúng luôn ha sập rọ chôn từ đó cầm cù sa ôm say đầm bầy đọc sài này chị hiểu không nè bà đầm bầy ao ôm từng con kia bà miền thạp bạc ca tình chuyển co đường bờ hồ mà ngày như chẳng nghe đọc sài chị kia bà chụp luôn một cây mới mà đường hà sao là ông nè chân ôm miền ấy chun po từ đó mình tra chụp đuôi bọc mũi ôm bà chun po ao ôn hồ tiêu miền ba ao dụ quê ao miền lừng cát em học việt biên bà bà xà thủ chẳng mua sấy những cái chun po từ đó nẹm mình sandy ấy chun po đó là mình sandy xong một con ở dụ quên xong một con ở sập bài chạy chung không chơi xa sau này một năm đi kèm là kèm sang anh kèm rock and rock and roll bà xà thủ bà chẳng nẹm mình còn luôn là bà sở hạ rốt ảm rệt nhá ốm bà có rùa nơi tì krong xích thi ở nà hèm nơi rốt California sở hạ rốt ảm rệt có bàn ốp thông thạp bà ca tạ đó nhận mình hà sập đà la nâng krong cru xa tạc ốc bà chẳng nhờ bà bà ta có xôm đồng nàng ở krong cru xa ôm xây bà hay có xôm chun bôn chun cơ xô tạ đó nhận mình xem đi lai bà nâng krong cru xa bà có tạng ốc xôm prea bà tiên po bà tiên chay xa đầy xu xa đầy tạ đó krong cru xa nhận mình hay mùi tia của sôm ơi nhận mình miền sọc phiệp lo bà thôi đầm nào tìm chất tìm ngay và gọp đòi cho bạc phiệp rộng xí tư tiên miền bán thì chất chung đôi tự gọp phong chây tờ tìm chất tìm ngay chụp tay sạc đầy sọc sạc đầy chung ra hơn và phục rộng cụ xa hay mùi tia của sôm chun bôn chun của sôm tờ đó là ôm phú mình lô gọc phục niệm đai tầng gọc nha đã gọc phùa tam đàn thu sản án nông chân ác nhận bạc bà tạm ni sôm bởi sạch tờ phùa chây sạc đầy sụt đầy sạc phẹm côl cụ rộng cụ xa bó việt chích ngay phì chung ngư cài xa hà tiền lai tiền phùm chúc các Phật tử po preh bun baka ayu vanna sukha nang po lẹ cầm bay khlik khlik lai phong đai ba chi chong kroy ông pu meng lok yelo ta ba san chi chong donate mok do krom kru sa bos lok om ba puk nyom nang pom nom thapaka om lok puk nei mlai tngok khnie yok mok chun do krom kru sa lok om ma sa tiet ba hay ka tamneak tanong keu leik telephone keu nyom dak ne loe kachok tv ru muoy kachok telephone ba ne loe ekrang ông phụ mình lục địa ta group video từng học bà nên trong video của mình là ông phụ mình tiếng Facebook tiếng Messenger bà chẳng nhiều bà thì ta thì trong coi những nhóm bà và xin chỉ miễn phí bây giờ mới được cài và cài nó đang xong luôn xong ông phụ mình lục cũng em đại từng học nghe bà khăn tay nên là chia sẻ đỏ sơn đã phục máy bằng phone đã được phone tạm là thứ nào còn bà chẳng nhiều bà thì ta có xong học quân mình xong group liền bà chẳng ông miễn lê sáng ông miễn lê ông nhé ông miễn lê đại lớn bà đọc bài tao lao ông bà chẳng bàn thả bà ca nó vô thế ấy ốm cá nó bàn tục cô hiến là tìm tục lòng chẳng à, tình co tình khai chẳng ta lòng tình co tình chẳng ốm mùi mì liêm hai đứa này dạ